Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian ustazah wonten ing pelajaran basa Jawa. Sugeng siang bocah-bocah, pripun kabare? Sae nggih. Ustazah dongake mugi-mugi para siswa lan keluarga tansah diparingi kesehatan. Amin. Alhamdulillah awake dhewe isih diparingi kesehatan lan kesempatan kanggo sinau bareng ing pelajaran basa Jawa. Dina iki awake dhewe bakal sinau babagan tembung aran lan paribasa. Semangga dipun gatekaken. Judulipun tembung entar lan paribasa. Setunggal, tembung entar inggih menika tegese tembung kang tegese ora kaya makna saklugune utawa kata kiasan. Ing basa Indonesia diarani kata kiasan. Terus sing kepindho, paribasa inggih menika tegese unen-unen ajeg panggone, tegese wantah ora ngemu surasa pepindahane utawa kalau di bahasa Indonesia namanya peribahasa. Nah, niku wau tegese tembung entar lan paribasa. Banjur awake dhewe sinau contone nggih. Contone tembung entar. Pertama, abang kupinge. Tegese nesu atau marah. Adus keringat tegese nyambut gawe abot banget atau dalam bahasa Indonesia pekerja keras. Terus cupet atine tegese gampang nesu utawa gampang marah. Terus adol bagus tegese ngendelake baguse utawa mengandalkan ketampanannya atau kecantikannya. Luhur derajate tegese dadi panguwasa, punya pangkat seperti itu ya. Terus kegugah atine sadar utawa eling. Mata duwiten tegese serakah marang duit, artine tamak terhadap uang yang dipikirannya cuma harta atau uang dan uang seperti itu ya. Terus wedi kangelan tegese keset, artinya takut menemui kesulitan atau males gitu ya. Terus ulat manis tegese sumeh atau ramah. Tatu atine tegese serik banget, artinya sakit hati sekali. Banjur contone paribasan yaiku pertama, kebo kabotan sungu tegese rekoso amarga kakean anak, artinya kerbau yang keberatan tanduk. Nah itu maksudnya kesusahan karena kebanyakan anak gitu ya. Nah, anak-anakku yang sholih-sholihah yang dirahmati Allah, ini sekedar peribahasa ya. Jadi yang perlu kita pahami adalah Rasulullah itu menganjurkan seseorang yang sudah menikah, alangkah baiknya kalau kita punya banyak anak
sehingga kita tidak boleh berpandangan bahwa punya banyak anak membuat menderita, membuat susah, membuat sengsara. Itu tidak boleh ya. Mungkin kalau di kehidupan nyata punya banyak anak itu sengsara, bisa jadi banyak sebab. Jadi tidak karena gara-gara kebanyakan anak itu. Bisa jadi mungkin ikhtiarnya kurang dalam mencari rezeki, kurang maksimal seperti itu ya. Terus ilmunya yang masih kurang, atau mungkin Allah sedang menguji ketaatan mereka dengan kesulitan itu. Jadi kita sebagai muslim harus tetap berkeyakinan bahwa apa yang Rasulullah anjurkan itu pasti baik buat diri kita ya. Banjur paribahasan sing kepindho. Kebo nusu gudel, tegese wong tuwa njaluk wuruk wong enom, utawa wong tuwa njaluk warah wong enom. Nah, dalam bahasa Indonesia artinya kerbau yang menyusu sama anak kerbau, yang berarti orang tua itu meminta diajari sama anak muda, yang seharusnya kebalikannya, anak muda yang harus berguru pada orang tua, tapi malah sebaliknya, orang tua yang berguru pada anak muda, seperti itu. Terus sing ketelu, kerot tanpa untu, tegese duwe kakarepan nanging ora duwe bondo. Artinya punya keinginan tapi tidak punya uang untuk mewujudkannya. Selanjutnya, kebo mulih ing kandange, tegese wong lunga adoh bali menyang omahe. Nah, dalam bahasa Indonesia artinya orang yang pergi jauh pulang ke rumahnya, atau orang yang merantau jauh terus pulang ke kampung halamannya, seperti itu ya. Terus yang terakhir, nglunggui kloso gumelar, tegese nemu kepenake tanpa melu rekasane. Bahasa Indonesianya itu menduduki tikar yang sudah terhampar, yang sudah tergelar, seperti itu ya. Nah, itu artinya orang yang mendapat kesuksesan tanpa ikut merasakan kesulitan ketika memperjuangkannya kesuksesan itu. Saya ulangi ya. Artinya, orang yang mendapat kesuksesan tanpa ikut merasakan kesulitan ketika memperjuangkan kesuksesan itu. Nah, mekaten para siswa sedaya, pembelajaran dina iki mugi-mugi wonten manfaate kagem para siswa lan ustazah nggih. Sekian dari ustazah, kurang lebihnya minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.